En la clase de hoy vamos a hablar de la relación que existe entre el bruxismo y dos patologías o síndromes: el reflujo gastroesofágico y las apneas de sueño. Vamos a empezar hablando del reflujo gastroesofágico. ¿Qué es esto? Significa que parte del contenido, parte de los jugos que hay en el estómago vuelven por el esófago generando erosión en él e incluso pueden llegar a la garganta, ¿sí? ¿Por qué sucede esto? Hay varias razones. Por un lado, tenemos que en el diafragma, ¿sí?, en nuestro músculo de la respiración, existen varios orificios. Por uno de ellos pasa el esófago para desembocar en el estómago. Cuando ese orificio está agrandado, nos encontramos con una hernia de hiato, ¿sí? Cuando hay una hernia de hiato, ese orificio que está tan agrandado no nos sirve como primer barrera, ¿sí?, para que el contenido del estómago no vuelva al esófago. Además, si este agujero, si este orificio está agrandado, si uno tiene malas posturas o si el orificio realmente es mucho más grande de lo que debe ser, parte del estómago sube y se queda como incrustado en ese orificio. Entonces ya tenemos una partecita de nuestro estómago en donde no tendría que estar y ahí hay menos contención de los líquidos y pueden subir. Por otro lado, en la desembocadura del esófago con respecto al estómago hay un esfínter. Un esfínter es un músculo circular que se cierra y se abre, ¿sí? Se abre para que pase el contenido del esófago, al estómago, y se cierra para que no vuelva. Ese esfínter muchas veces tiende a fallar. O en el caso de los bebés recién nacidos, se cree que puede estar inmaduro. Entonces, este tipo de reflujo lo pueden tener también muchos bebés, ¿sí? Entonces, otras causas pueden ser medicamentos, pueden ser malas posturas. ¿Y por qué malas posturas? Porque si uno está colapsado, encorvado, las presiones entre abdomen y el pecho y el tórax empiezan a no funcionar del todo bien y hay una compresión de nuestro estómago que hace que vuelva un poco más fácilmente ese contenido, más si ya tenemos una hernia o tenemos un esfínter que no está trabajando del todo bien, ¿sí? Hay otras causas, pero las más frecuentes son esas. ¿Cuáles son los síntomas del reflujo? Bueno, en general es esa sensación de ardor, de quemazón que uno tiene en el pecho, en la garganta, si es todo el tracto del esófago. Puede sentir hasta dolor de pecho porque el esófago, cuando ya está tan irritado, puede generarse como un espasmo y genera un dolor sordo que es bastante molesto. Pero incluso puede generar dolores de garganta, irritación, disfonías, porque ese ácido sube tanto que irrita toda la garganta e incluso puede erosionar las últimas muelas, ¿sí? Entonces es importante trabajar, ¿sí?, ir y trabajar esta patología y tratarla a tiempo. Los síntomas del reflujo en general pueden empeorar durante la noche, ¿sí?, justamente porque una posición más acostados hace que la altura del estómago y de la boca disminuya y por ende los líquidos pueden subir más rápido, ¿sí? Por eso se recomienda, si son bebés o menores de 2 años, elevar desde la cuna o desde la cama con un taquito para que quede con un poquito de pendiente, y en los adultos, de no poder hacer eso, dormir con algunas almohadas más desde los hombros, no solo desde la cabeza, o sea, levantar realmente todo el pecho. Bien, vamos a hablar ahora de cuál es la relación del reflujo gastroesofágico con el bruxismo. Bien, se cree
porque son más teorías, ¿sí? No está tan definido el por qué sucede, pero se cree que cuando hay un reflujo gastroesofágico y llega en general también a la garganta, hay un mecanismo, ¿sí?, con este bruxismo de intentar salivar un poco más, ¿sí? Nuestro macetero, que está acá, que era uno de los músculos principales, está en esta posición. Arriba está la glándula parótida, ¿sí? De hecho está cubierta con la misma fascia. Se cree que esa estimulación que quiere hacer el cuerpo quiere intentar de que haya más salivación para bajar y apaciguar los síntomas y esa sensación tan fea que genera el reflujo. Esa es una teoría. La otra es un sistema de alarma, de alerta, de alarma, es decir, hay algo que no está funcionando bien dentro de lo que es el sistema parasimpático, ¿sí? ¿Cuál era el sistema parasimpático? Dentro de nuestro sistema nervioso autónomo, el parasimpático se encargaba de la digestión, la reproducción, la reparación, el descanso, y en este caso hay una alteración, ¿sí?, en esta reparación, en esta digestión. Entonces, al alterarse nuestro sistema nervioso parasimpático y por ende nuestro nervio vago, que es el encargado de realizar estas funciones, se altera todo el circuito que ya habíamos estado hablando de el resto de los pares craneales, ¿sí?, de los que tenían relación con la participación social. ¿Y cuál era uno de ellos? El nervio trigémino, que es el encargado de inervar a nuestros músculos de la masticación, incluyendo el macetero. Entonces, hay varias teorías que seguramente se superponen, que de hecho el reflujo también tiene que ver con estados de estrés, por esta desregulación del sistema nervioso autónomo, con lo cual que ya puede estar relacionado con un bruxismo preexistente, que con el reflujo va a ser un ciclo, ¿sí?, un ciclo de retroalimentación negativa, empeorando todo el sistema, ¿sí? Entonces, ahí vemos que hay una relación entre el bruxismo y el reflujo. Se ve muchísimo en los niños, en bebés, cuando tienen reflujo, se adopta una posición cuando están durmiendo de hiperextensión del cuello, ¿sí?, tratando de alargar un poco este espacio para que baje el ácido, ¿sí? Se trata de estirar y de alargar para que no llegue tanto ácido, y la mandíbula incluso genera una compensación hacia adelante. Entonces se arma toda una cadena posicional que también está tratando de defenderse de esto que está pasando. Y como vimos, la posición sostenida, sin necesidad de estar apretando, también es bruxismo. Cuando los chicos son un poco más grandes o en adultos, se genera incluso un bruxismo con contacto dentario y lateralización, donde vamos a ver desgastes. Es muy frecuente ver a niñitos ya con dientes que los colmillos no tienen punta, que todos los dientes quedan lisitos en una misma línea, ¿sí? No hay diferencias entre uno y otro diente. Esto nos da la pauta de que ese niño está bruxando, y en general tiene que ver, por un lado, con el reflujo gastroesofágico. Entonces, es muy importante que si ustedes o sus hijos o quien crean que está padeciendo esto, vaya a ver a un gastroenterólogo, ¿sí? O pediatra, o gastroenterólogo, o médico de cabecera, y ver cómo se puede abordar, ¿sí? Bien. Vamos a hablar ahora de las apneas de sueño. Ya estuvimos hablando, ya las nombramos. Las apneas de sueño son dejar de respirar
por X cantidad de segundos de tiempo, ¿sí? Mientras la persona está durmiendo. Tenemos diferentes tipos, pueden ser neurológicas o las más frecuentes también tienen que ver con una obstrucción. Adenoides muy grandes, amígdalas muy grandes, mucha congestión, ¿sí? Esas son las causas principales de las apneas de sueño. Se da también en niños, es muy frecuente, y en adultos. En adultos también viene con el tema de los ronquidos, ¿sí? Que se suman a todo esto, e incluso los niños también pueden roncar porque son respiradores bucales, están respirando todo el tiempo con la boca porque necesitan que haya más entrada de aire y generan muchas veces un ronquido. Las apneas de sueño generan alteraciones, ¿sí? En el desarrollo, en el descanso, en la reparación, con lo cual también son muy importantes de ir a evaluarlas, con otorrino, con neurólogo, con neumonólogo. Bien, ¿cuál es la relación con el bruxismo? Bueno, aquí también tenemos una cuestión de alarma y de defensa. Las apneas de sueño, en general, lo que provocan, o imagínense que están durmiendo, de repente dejan de respirar. 5 segundos, 3 segundos, 10 segundos, depende de la categoría de cada uno. El cuerpo, ¿qué hace? Se microdespierta, ¿sí? Porque necesita que casi voluntariamente tenemos que empezar a respirar otra vez, porque no estoy respirando, no me está entrando oxígeno al cuerpo. Entonces, durante la noche, sueño, me duermo, hago la apnea, necesito respirar, despierto, me vuelvo a dormir, sueño, me duermo, apnea, necesito respirar. Entonces esto genera microdespertares que generan signos de alerta, de alarma, porque hay algo que no está funcionando bien. Y volvemos a lo mismo. Nuestro sistema nervioso simpático, que está a cargo del descanso, está alterado. A ver, está alterado por otras causas, pero está alterado, está teniendo signos de alarma cuando tendría que estar descansando y reparando. Entonces también se altera toda esta función del nervio vago y por ende con el resto del sistema de participación social, nervio trigémino, apretamos o contraemos. Pero también hay una relación biomecánica, porque así como había con el reflujo gastroesofágico, en las apneas y más en los niños también vemos esta posición de hiperextensión, apertura de la boca, porque necesito que me entre la mayor cantidad de aire, ¿sí? Realmente es una manera de abrir las vías aéreas. Y el bruxismo puede ser o esta tensión con la mandíbula hacia adelante que hace que la vía aérea se abra un poco más, o cuando se generan estos micro despertares y signos de alarma en el cuerpo, tenemos también el cizallamiento, ¿sí? Esto de mover la mandíbula en un intento del cuerpo de reestructurar un poco y de ver qué está pasando, ver cómo puedo entrar más aire. Que esto también se puede generar un círculo vicioso negativo si ya tenemos otro tipo de bruxismos con estrés, con otros tipos de causas. Entonces, en estas dos entidades, en estas dos patologías o síndromes, vemos que el bruxismo en realidad es una consecuencia. Lo más importante acá es tratar las patologías de base, ¿sí? Si es el reflujo gastroesofágico, hay que ir a un gastroenterólogo. Si es una apnea de sueño, podemos ir a un otorrino, a un neumonólogo, a un neurólogo y allí verá cuál de todos van a ir accionando y en realidad los tres, ¿sí? Entonces, primero tratar las patologías de base. ¿Acá se puede trabajar el bruxismo? Sí. En realidad no está nada mal trabajar el bruxismo. Lo que pasa es que no vamos a estar trabajando sobre la causa. Sí podemos estar trabajando sobre la causa estrés, que muchas veces tiene un componente
que se suma a este reflujo o a esta apnea, ¿sí? Entonces vamos a estar ayudando desde el trabajo de normalización del sistema nervioso autónomo. Pero si no me entra aire o si se me sube el ácido, hay cosas de base que hay que solucionar. Y por otro lado, también hay que tratarlo porque vamos a tener la tensión muscular, porque vamos a tener la tensión en el cuello, y en los niños es importantísimo que puedan llevarlos a un kinesiólogo osteópata para que justamente trabaje sobre todas estas compensaciones, ¿sí? Que genera muchas retracciones en el cuello, en la espalda, en las suturas craneales, e incluso se puede ir trabajando la parte digestiva, acompañando el desarrollo de ese esfínter, viendo si en el adulto hay una hernia de hiato. Con osteopatía también bajamos ese estómago, le enseñamos al paciente a pararse mejor, a qué hacer para que, si siente eso, respirar y trabajar y que el estómago baje un poco más, ¿sí? Entonces, ¿amerita tratamiento? Sí. ¿Desde lo que es bruxismo? Sí, muchísimo. Pero siempre teniendo en cuenta que hay que trabajar sí o sí las causas de origen. Además, porque las consecuencias de esas causas son mucho más importantes y mucho más severas que las del bruxismo en sí, que ya tienen lo suyo. Bien, como hablamos que una causa que suma a estas alteraciones y las puede realmente empeorar es la desregulación del sistema nervioso autónomo, por ende el estrés, vamos a hacer unos ejercicios para aliviar y para bajar y para regular nuestro nervio vago. Lo que vamos a hacer en cualquier posición que quieran, unos suspiros forzados, ¿sí? Lo que vamos a hacer es tomar aire en 2 veces, y la segunda tiene que ser realmente como forzando un suspiro y luego largando el aire lo más lento posible y largo, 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 todo lo que puedo. Esto sería así. Y van a empezar a bostezar, ¿sí? Ese va a ser un buen síntoma de que están regulando el sistema nervioso autónomo. Lo pueden hacer en cualquier momento que necesiten, que se sientan estresados, que se sientan cansados, que se sientan desbordados, en el auto, en el colectivo, en la cama, en cualquier lado, ¿sí? Es un ejercicio fácil y útil que lo tienen que tener como caballito de batalla, ¿sí? Para regularse y por lo menos mitigar un poco los efectos del estrés, del cortisol en el cuerpo. Lo pueden hacer al menos por 2 minutos, ¿sí? Pueden hacerlo un poquito más, en tanto y en cuanto no les genere algún tipo de mareo, ¿sí? Porque están como sobreoxigenando, pero si no, no hay problema que lo hagan, sí, 2 minutos, y unos minutitos más si quieren, también lo pueden hacer. Bueno, espero que les haya servido esta información. Me parece muy importante que tengan en cuenta estos síntomas, ¿sí? En ustedes, en un amigo, un familiar, una pareja, en sus hijos, en los chiquitos, ¿sí? En los bebés, tanto las apneas como
El reflujo suele generar mucho llanto a la noche, llanto desconsolado que no pareciera haber ningún otro motivo, y muchas veces tiene que ver con esto, que están teniendo mucho reflujo y les está molestando el ácido, o están teniendo estos micro despertares, ¿sí? Se están quedando sin respirar y es muy angustiante para ellos que de repente tengan que respirar porque no lo están haciendo automáticamente. Se supone que uno lo tiene que hacer de forma inconsciente. Son dos entidades más frecuentes de lo que uno piensa. Hay muchos tratamientos, desde lo más alopático a lo más homeopático o antroposófico. Siempre vayan a profesionales de la salud, ¿sí? Formados, preparados, porque son entidades serias, ¿sí? Que pueden tener realmente consecuencias negativas en la salud de quienes lo padecen. Compartan a quien crean que pueda servirle esta info, decir, che, vos me contaste que tu nene se despierta, o ténganlo en cuenta. La idea de esto, además de estar haciendo el curso, dar las clases, la idea es que la gente se informe, que todos puedan informarse y estar atentos. Nos vemos la próxima.